wate bete ngobo maene pako gatiana nyasaye ntumaeti abande nga nyasaye orolio chabeti mogo sasima ose nyasaye obogetutu lakini abande toko sasima nyasaye bwekene abantu baminto mbara nyasaye bwekene toko sasima ngaba nere nyasaye orolio yao sasima te nyasaye bwekene nyasaye yomo oyole igoro motungi ototongete twes ono namanata kante bichabeti nga chabeti gando sasima nyasaye bwekene ekiagera gatoko takomo gusiokwane gento kio manenga egente kenkere moya echiche epasari igayate nenete asengenjo yama chikasoro chiabete nyerere igo ekagera mokangaina aba MC bali 15 nga saini chisigenecha mokane nga pasari terugu chibesa chigatangu na robi lakini na nyasaye bunaro muyaka agaba nobo ngaini gaba na gaetanse ya mache ngora chio bisibwetanana pasari moya ere gusiteli moya bana tima etirende chabeti ngento morache mwake koko bana leteke ngao nande tokiakira omopira jera bana tebe igo abantu baminto na barango tenga gusi twabere togo twara chisegi chira chitabwati magoro tware gosabanga kamoranche ekeremoko igunga kende kuoga kere inumwa mange inetebe kuoge tabwati amache moko nyago chandeka mwoko nyago chandeka nga eliogieni nga kiriaba gaba no minyokigo lakini rene nyasaye no manene omobwate sirie ebinto konya gusukabire gaba natwaro bali boisaine naroche na one njera tochi kotenga karairango nando watatenga tota koleti gensi te gosuka lakini na itabiro bo maene ngense ngosukere na ndense ya igokire nyasaye otoigorei nare ko basaba abantu baminto iga epasari buna gwa ichoreti chibesa bana bonse pinkonyora more wetera chinguru chiagabana epasari ebuna tugokora kwena neje kamana gabana kurwe yekwera nande weekend gabana nkoretare epasari ya form 1 sige korugu chiwodi chionsi PM rongene na isano buna bone chiga korugu chiwodi kemerongene na isano igomonto tanyo ko bangaina nga biribi go chigocha tarifu pasari de pasari kiara tu aruete egatigara imechiba hakinde chigategara ime toka form 2 form 3 na form 4 bono form 1 nere tigarite e weekend inu iridi ata kuru nyombe oyo bwato mwana form 1 iridi ata pakali asubicho nya form yao icholi esere moyo dadi mwenye ko sabera kabana banenya saba sinimbi yamon. Asante sana Deputy Speaker.